Sraith Pictiúr, Samhradh Iontach. Pictiúr a haon. Íona amháin atá ann agus tá an scoil críochnatha den Samhradh. Lá bra gréinmhar atá ann. Tá méamh agus cliana ag caint os córan té péal. Tá súlaigh méamh go mbeidh Samhradh den scoth. Aon tíon cliana le agus deir si go bhfuil a lán le pléacha faoin na bleananna don Samhradh. Pictiúr dó. I Pictiúr a dó feictear na cálíní in ifig bhainisteoir an óstáin san óstán áitiúil. Tá siad de man agalibh leis an bhainisteoir faoi fosta áil san óstáin ar feadh míosa chun píosa airgid a thuile don chuid eile den Samhradh. Is léir go bhfuair siad an post, mar feictear na cálíní an sin ag glanadh ceann den na seomraí. Deir méamh go bhfuil an táló go bhfuil an postacha. Fad is atá si ag folús glanadh. Pictiúr 3. Nuair atá dógan airgid ag na cálíní, chuireann siad saoire go dtí an roimh in áirithe. Feicimid iad os córan chalasaim. Tá an aimsir gan sáú. Is folas go bhfuil píosa siopadóireachta déanta ag na cálíní, mar go bhfuil cúpla málaí siopadóireachta ina lámheacha. Ceapan cliana gur cathair ghlóite í. Pictiúr 4. Ina dhéag na roimhe fillan na cálíní ar aisceáile. Tá an bharrtacha ar an bhfoireann pelle áitiúil. Bíonn siad ag cleachta 2 uair in aghaidh na seachtaine, agus faoi dhearradh tá an chluthe ceannasacha. Fáin na cálíní an bua agus tá glondar an domhnathair. Chun céiliúr a dhéanamh ar an mua, tain siad go dtí an phictiúrlainn chun scannáin a eiscint agus grán rósta a ithe. Pictiúr 5. I Pictiúr 5 feicimid na cálíní ag obair ar son na carnachta Néamhinsint de Pól. Obair Iontach atá ann, ag cabhrú le daoine bochta agus daoine gan dídean. Tugann méamh éadaí agus bia de cheann bheanmhacht amháin, atá ina suí ar leacht dorais. Tá sí an-bhuaich as ocht na cabhrach. Pictiúr 6. Sa phictiúr deireanach tá deireadh an todhraigh tagtha. Deir méamh gur bé an Samhradh a bear a bhí acu riamh. Aon tíon cliana le agus deir si go bhfuil si ag súil go mór leis an mbliain seo chuain. Samhradh an scoth a bhí ann, lán le heachtraí agus rudaí nua.